Baik, orang baru buat rumah, dia baru beli rumah, dia buat ruang tamu rumah dia, dia hias cantik-cantik. Baik, kalau dia ni seorang yang Islamis, seorang yang sukakan pada agama, ataupun tak kira lah dia suka atau dia tak suka, tapi dia nak tunjukkan aku adalah orang yang ada agama, dia hiaskan ruang tamu dia selain daripada segala macam mak nenek cantik-cantik ni, dia akan letakkan petikan-petikan ayat Al-Quran. Ayat apa yang biasa kita letak dekat ruang tamu rumah kita? Ayat apa kita selalu letak? Ayat kursi biasa. Baik, yang kedua ayat apa? Ayat 1000 dinar. Betul, ibu-ibu kita cakap ayat 1000 dinar. Dan letak ayat tersebut bukan saja-saja letak ni, letak dia dengan reason. Reason dia bukan reason agama, tapi reason kita sendiri. Reason kita letakkan ayat Al-Kursi antaranya, Allahu'alam, sebahagian orang dia kata supaya rumahnya tidak diganggu oleh jin dan setan ataupun segala macam gangguan-gangguan yang lain pada keberkatan yang memang ada pada ayat kursi. Betul. Kalau siapa yang baca kitab Bahrul Mazi yang dikarang oleh Syekh Muhammad Idris Al-Marbawi, satu kitab yang cukup hebat, diceritakan tentang tafsir ayat Al-Kursi, dibawa hadis-hadis cerita tentang ayat kursi ni. Memang rumah ataupun tempat yang dibacakan ayat Al-Kursi ini di antara tempat yang tak akan diganggu oleh jin dan juga setan. Tak akan diganggu. Baguslah kita letak. Cuma masalahnya dari segi kefahaman kita tentang ayat tersebut. Sebab ada setengah orang dia duk rasa dengan cara menampal akan menyebabkan dia akan dapat fadilat dan kelebihan, maka ditampal. Orang yang tampal ayat 1000 dinar pula, dia letak ayat 1000 dinar. Ayat 1000 dinar tak letak dalam bilik, tak letak dekat dapur, biasanya diletakkan di ruang tamu. Ditanya kenapa letak ayat 1000 dinar, maka jawapannya diletakkan ayat 1000 dinar disebabkan kerana ayat tu dah nama pun ayat 1000 dinar. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah, kalau siapa yang rajin mengaji kitab-kitab tafsir yang muktabar, tafsir yang muktabar ni kitab tafsir yang dijadikan rujukan utama, bukan tafsir yang datang zaman-zaman yang terkemudian. Contoh orang kata, ustaz, tafsir Munir. Tafsir Munir tu tafsir contemporary yang dah datang, zaman yang baru datang saja. Tafsir apa yang antara tafsir-tafsir terbaik? Tafsir Ibnu Katsir. Kalau siapa tulis tesis, kalau dia ambil daripada tafsir yang lain, dia akan disoal kenapa ambil tafsir ini sedangkan ada tafsir yang lebih aula untuk dijadikan rujukan, antaranya tafsir Ibnu Katsir. Buka dalam tafsir Ibnu Katsir, kita buka pada ayat bab ayat kursi, bab ayat 1000 dinar ni, kita cari tak jumpa ayat 1000 dinar dalam tafsir Ibnu Katsir. Pindah pula pergi ke tafsir Ibnu Abbas, tak jumpa juga. Pindah pula kepada tafsir Ar-Razi, tak jumpa juga. Pindah pula kepada tafsir Al-Azhar, tak jumpa juga. Habis tu kat mana cerita ayat 1000 dinar ini? Dia datang daripada riwayat-riwayat tasawuf. Mereka menamakan, tapi bukanlah Nabi SAW yang menamakan ayat tersebut dengan ayat 1000 dinar. Tapi ada orang kata ayat tersebut memang memberikan khasiat kepada kita kalau kita amalkan. Baik, kita tanya orang yang menggantungkan ayat 1000 dinar dekat ruang tamu rumah dia, dah kaya ke belum? Dia kata bolehlah. Kalaulah betul dengan ayat gantung ayat 1000 dinar itu akan mengkayakan seseorang, nescaya semua orang yang gantung ayat 1000 dinar itu akan jadi kaya. Baik, kalaulah orang yang menggantung ayat kursi itu dengan harapan dengan gantung ayat kursi tadi rumahnya takkan dimasuki setan, tapi kadang kala dia jadi malas juga, kadang kala mungkin dia diganggu juga, kadang kala dimasuki pencuri juga. Jadi mungkin orang akan menyalahkan agama, kata ayat ini power tapi tak power pun. Sebenarnya bukan salah pada ayat, tapi salah kita di dalam mengamalkan ayat tersebut.